Hürmetli Күгәрсен телестудияһы хезмәткәрләре, без һеҙҙең ярҙамығыҙ аша ғәзиздәрҙән ғәзиз ҡыҙыбыҙ, һылыуыбыҙ, Дәүләтбаева Сөмбөл Хәбир ҡыҙын ғүмеренең иң матур, иң гүзәл байрамдарының береһе 18 йәше тулыуы менән ҡотларға теләйбеҙ дип башлана беҙҙең студияға килгән ҡотлау сәләме. Беҙҙең Сөмбөлөбөҙ 2001 йылдың 31 декабрендә Күгәрсен районының Саньяп ауылында ата-әсәһенә Хоҙайҙың иң ҙур бүләге булып, 4 ағаһына бер бөртөк һылыу булып донъяға ауаз һалған. Тәбиғәттең иң матур, мул, ап-аҡ ҡарҙар яуған мәлендә, иң мөғжизәле, йыл менән йыл алышынған ваҡытта донъяға килгәнгәме, уның күңеле лә шулай матур, яҡты, изгелекле. Гүзәл байрамында ҡыҙыбыҙға иртәләренең ҡояшлы, килер көндәренең аяҙ, кистәренең айлы, уйҙарының яҡты, күңеленең тыныс булыуын теләйбеҙ. Мәрхәмәтле, сабыр йөрәгең арыу-талыу белмәһен. Киләсәктә лә беҙҙең терәгебеҙ булып, именлектә оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип булһын. Был көн шундай күңеллелер һин тыуғанға, был донъя шундай яҡтылыр һин булғанға. Бөтә йыһан шатланғандыр һин тыуғанда, тирә-яҡта һәр саҡ байрам һин булғанда. Бөгөнгөләй һөйкөмлө бул, бөгөнгөләй бәхетле бул, йәй гөлдәре үҫкәндә лә, яҙ япраҡтар ярғанда ла, көҙ елдәре иҫкәндә лә, ергә ҡарҙар яуғанда ла. Иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандарың исеменән атайың Хәбир, әсәйең Әлфиә, ағайҙарың Шәфҡәт, Йәлил, Хәлил, Таһир, еңгәйҙәрең Рита, Илмира, Яна, ҡусты һылыуҙарың Арыҫлан, Тимур, Яна, Йәсминә, Даниэль, Саньяп, Мураҡ ауылдары, Магнитогорск, Стәрлетамаҡ, Белогорск ҡалалары. Иң изге ҡайнар теләктәребеҙҙе Зифа Хакимованың моңло йырына ҡушып тапшырһағыҙ, беҙ бик шат булыр инек тейҙәр һеҙҙең яҡындарығыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йыр бүләгебеҙ байрамығыҙға йәм өҫтәһен. Әле яңы ғына сабый, еткән ҡыҙҙа булдым инде балам. Тик күңелең һаман шул сабыйҙай, саф һәм яҡты булып ҡала алған. Алғанһың үҙеңә йәндәрҙең наҙҙарын, алдын көҙ ишеткән хистәрҙең байлығын, бөгөлмә елдәргә ҡыш һипһә ҡарҙарын, яныңда һәр ваҡыт мин һаҡлап барырмын. Ҡыҙыҡайым, ҡыҙғанам, аҡыллым, үҙем тигеҙән аҡылым, үтәсәң ғүмер юлым. Бәхет шатлыҡҡа тулым, үтәсәң ғүмер юлым. Ҡыҙыҡайым, ҡыҙғанам, аҡыллым, мөхәббәтле ҡарлы булым, үтәсәң ғүмер юлым. Бәхет шатлыҡҡа тулым, үтәсәң ғүмер юлым.
Зифа